Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Yn gyntaf, ymddeiriadau am wythnos diwetha. Ddim penod gyda ni, ambell i beth wedi codi fyny, ond dwi'n falch iawn i ddweud bod ni'n ôl unwaith eto. A fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick Williams. Nick, noswaith dda, sydd wyt ti yr wythnos yma? O, noswaith dda, dwi'n methu cwyno. Na, da iawn, da iawn, da iawn. Wrth gwrs, nôl wrthnos yma yn dilyn penwythnos dydd y farn oedd llwyth o deulu'r rap i gyd o dan yr un to yn Stadiwm y Principality. O ti Nick yn un ohonyn nhw. Y dorf ddim yn wych, ond o feddwl le mae clybiau rhanbarthau Cymru ar hyn o bryd, ydy hynny'n surprise felly bod y dorf ddim mor uchel ag nhw wedi gobeithio? Na, dwi'n meddwl, mae'n just dangos lle mae rygbi yn Cymru ar hyn o bryd yn dydi. Ond, trio mynd am positives, oedd o mwy yn troi fyny yn y stadiwm Principality na llynedd yn stadiwm Pêl-droed Caerdydd. Ond, a dweud y gwir, athyn ni mwynhau y diwrnod. Gweld bobl, dwi'n gweld y stipyn a'r gweld y bobl sy'n neud podcast o rap a'r bobl sy'n neud y Black Feather hefyd, dwi'n nabod nhw. So felly, dyn ni'n mwynhau diwrnod, ond torf braidd yn siomedig hefyd. So wrach mae rhaid O, dwi'n meddwl lle mae'n sefyll yn y calendar am blwyddyn nesaf. Dyna beth yn mynd i weid, ynddo fe? Fel, os ar bapur neu yn ôl y tabl, oedd 3 tîm o Gymru gyda felly gobeithio nhw gyrraedd y gemau ar gyfle, ond y gwirionedd amdani yw, gyda taith Dydd Affrica yn gwynebu'r 4 rhanbarth, anebygol iawn bod unrhyw nhw tîm oedd Cymru yn cyrraedd y gemau ar gyfle hynny. A fydde fe'n well felly tasau'r dydd y farn yn digwydd yn gynharach yn y tymor, pam mae'r 4 tîm felly'n ffres, ond hefyd gyda dal gobeithio nhw gyrraedd yr 8 ucha. Fyswn i'n licio cael o, just cyn, sôn am plant hefyd, just cyn hanner tymor neu penwythnos cyntaf hanner tymor, a defnyddio fel trial match i fechgyn bod yn Carwyn yn barod am yr cyfres y Hydref. So, ond felly mae rhaid nhw meddwl lle mae'n sefyll yn y tymor. Dwi'n cytuno, achos ar hyn o bryd yn anffodus, dyw e ddim yn gweithio, a dim amharch i'r 4 tîm, ond oedd safon y 2 gêm ddim yn wych. Oedd joc dyn ni mewn grŵp WhatsApp, os bosib byddai'r ail gêm gallu bod mor wael ar un cynta, ar ôl 20 munud o'r ail gêm, o'n i gyd yn cytuno bod y gêm yn wath. Wedyn, fi'n credu ond unwaith eto, does dim bai ar y chwaraewyr, mae'n ddiwedd tymor, mae'n rhywun tymor hir, tymor caled, mae gymaint o bethau wedi digwydd oddi ar y cae, a mae tîm, yn amlwg y tîm rhyngwladol yn dioddau, mae'n mynd i fod yn anodd codi eich hunan ar gyfer gêm, lle pan does dim lot gyda chi chwarae am. Ond i'n meddwl, Nick, wrthos ma, wneud pethau chydig yn wahanol, hydrach yn mynd trwy bob gêm. Mae wedi bod yn wythnos eithriadol o brysur ymysg y rhanbarthau, a o'n i'n meddwl lle eilon ni trwy'r 4 rhanbarth, pwy sy'n dod mewn, pwy sy'n gadael, pwy sy'n arwyddo, a falle edrych nôl ar y tymor gyda 3 wythnos o'r tymor yn weddill i'r rhanbarthau Cymru. O'n i'n meddwl, ddechreuon ni gyda'r dreigiau, achos unwaith eto, nhw sydd wedi bod prysurau o'r 4 rhanbarth, a newyddion, falle ddechreuon ni dy'r newyddion mwyaf diweddar, achos o bosib hwnna'r newyddion mwyaf, dan lydiet yn ymddeol, Nick. Nawr, dwi'n siŵr fel cefnogwr o'r gweilch bod y ti feddwl mowr o dan lydiet, ond mae wedi bod yn chwaraewr anhygol sy'n felly wedi addasu gêm wrth i'w yrfa fynd ymlaen, fel mae fe wedi gorfod, achos bod rygbi wedi newid felly o'r steil oedd i beth yw'r rygbi dyddiau yma. Chwaraewr da iawn, Nick. O, chwaraewr arbennig o'r dda.
pan dyn ni sôn wedyn am y gwylch efo'r tiperic hefyd yn ymddeol cyn bod hir rwan. Ddau arwyr o rygbi Cymru, dau o chwaraewyr mor wych. Odyn, a dau sydd wedi... Do, fi'n gwybod bu o dan idiot fe adawodd y Cymru am gyfnod fi'n chwarae dy Racing yn Ffrainc. Ond doi chwaraewr sy'n hyd i rhoi i gorau boed yng Nghrys i Rhambarth, Crys Cymru neu Crys y Llewod. A oedd steil dan idiot. Fi'n cofio pan oedd dan idiot yn ifancach, fel cefnogwr y Scarlet, o'n i'n ei gysau fe, achos oedd gyda fe'r ffordd o amddiffyn oedd yn dod â ymosod i ben yn syth. Oedd ddim wneud yards dros y gainline. Os oedd dan wneud yn taclo ti, hwnna oedd diwedd yr ymosod. Mae fe wedi bod na, mae wedi bod yn wych. A mae'n braf gweld chwaraewr sydd wedi rhoi gorff ar y linell gymaint mae dan Lydiat wedi gwneud yn gallu cerdded o'r gêm pan mae fe eisiau. Ni'n gweld gymaint o chwaraewyr tebyg i Lydiat yn gofod ymddeol oherwydd anafiadau. Mae'n braf gweld ei wedi cael y cyfle i adael y gêm ar ei dermau ei hunain. A dwi'n siŵr fydd ni a'r wraig a'r plant a'r ffarm yn hapus i weld nôl neu fwy o waith bob dydd nawr yn hytrach na bod e'n teithio i Gasnewydd neu Strymynach i hyfforddi a chwarae rygbi. Ie, dwi'n licio ffaith. Mae'n aros yn y gêm hefyd. Fo Justin Tiperic. Maen nhw mor profiadol. A maen nhw gallu, y blwyddyn tymor nesaf, canolbwyntio am hyfforddi rwan. Fel dwi'n deall, mae'n aros efo y dreigiau i wneud hwnna. Odi, a peth yw, fel, dwi'n yn siŵr pa fel beth yn union fydd yn wneud o ran hyfforddi, os mae hyfforddi o amddiffynol neu hyfforddi o'r blaenwyr, dwi'n yn gwybod. Ond yn sicr, pan mae dros 70 o gapiau i Gymru a ti wedi chwarae i'r llewod, mae'r profiad wyt ti'n gallu dod mewn na yn mynd i fod o fydd i'r chwaraewyr ac i'r garfan. Achos yn amlwg, ni'n siarad lot ar y podlediad yma am y ffaith bod y garfan yn un sy'n dioddef, falle mae hyder nhw'n isel, ond mae cael rhywun fel Lydiat yna yn dy ysgogi, dy wthio di mlaen bob dydd, yn sicr yn mynd i helpu dyn nhw ar hyder yna. Y gobaith yw, gyda tia dan Lydiat, maen nhw'n chwaraewyr cryf, corfforol, fydden nhw'n gallu dod mewn â hwnna i gêm y dreigiau, bod nhw ddim yn ildio gymaint o bwyntiau felly maen nhw wedi gwneud y tymor yma. Bendant. Wrth bod un chwaraewr yn ymddeol, mae nhw wedi hefyd coeddi'r wrthnos yma bod Levi Douglas yn ymuno gyda nhw o Biarritz, chwaraewr ail reng sy'n gymwys i chwarae i Gymru, a ni'n gweld ar y gwefannau cymdeithasol un newyddiadurwr yn disgrifio hwn fel signing gorau rhanbarthau Cymru haf yma. Mae rai fi gyfaddau, dwi ond i gweld y fideo o highlights Douglas, a'n sicr mae'n edrych fel bod e'n gorfforol, yn cario'n dda, yn gryf yn amddiffyn, popeth eisiau gweld mewn ail reng, a mae'r ffaith bod yn dod i Gymru a bod yn gallu chwarae i Gymru yn sicr yn arwydd dda, felly bod y dreigiau wedi cael chwaraewr reit dda yn dod nôl i ymuno gyda nhw. Dwi'n gwybod lot amdano fo, deud y gwir. Mae'n chwarae yn Biarritz yn dydi. Odi. So felly, mae rhaid i mor dechrau a dangos i pawb mae'n werth y pres i bod yna. Ond fel dwi'n dweud, dwi jyst eisiau gweld sut fath o'r chwaraewr ydy o gobeithio yn gallu cadw'n ffit. Cos mae hwnna wedi bod yn problem mawr i deigiau. A wedi arwyddo bobl sydd ddim wedi chwarae llawer. Na, a dyna'r peth yn dweud. Os ti'n dim bod fi eisiau pwyntio bus at rygbi yn Ne Ffrainc, ond yn draddodiadol, mae chwaraewyr yn mynd i chwarae'n De Ffrainc a maen nhw'n mwynhau y bywyd cymdeithasol felly sy'n dod gyda byw ger y treithiau lawr wrth y llefydd braf yma. Ond yn sicr, os gallai ddod nôl, cadw'n holliach a bod
ar gael i'r dreigiau trwy'r tymor, a bod yn adeiladu ar beth i fi wedi gweld o'i clips highlights yna'n sicr mae gobeithio yn rhaid uchel da fi bod e'n mynd i gael argraff ar y garfan. A fi'n credu, beth sy'n rhaid i gael mewn chwaraewyr newydd yw positive attitude. A fel o'n i'n sôn, mae hyder y dreigiau nesaf. Mae chwaraewyr sydd wedi bod ar sydoedd ddim yn gyfarwydd gyda ennill. Mae unrhyw un sy'n dod mewn yn gorfod dod mewn ar attitude yma bod nhw'n mynd i newid pethau a bod nhw'n mynd i helpu'r tîm gael y buddigoliaethau. Ni wedi gweld yn zebra, mae'n cymryd amser, ond mae'n bosib troi pethau rownd. Dyna beth sy'n rhaid i'r dreigiau edrych ar wneud tymor nesaf, fi'n credu. Mae'n pwysig yn dri, Carwyn. Mae fel pob tîm yn trio gwerthu tocynnau tymor. A'r siŵr fydd hwn mynd i helpu. Jyst rhoi chydig bach o'r gobaith i'r chwaraewyr. Mae pethau yn mynd i troi, mae pethau yn mynd i gwella. O, definite. A cwbl o bits o newyddion eraill wedyn o chwaraewyr yn ail arwyddo. Mae Rodri Jones, y prop, wedi ail arwyddo. Dylan Kelleher Griffiths hefyd wedi ail arwyddo. Mae wedi gwneud i chwarae dros y rhanbarth am tro cyntaf. Lenny a Jared Rosser hefyd wedi ail arwyddo. Nick, ni wedi bod yn sôn am gweilch a sgarlett lle mae chwaraewyr Cymreig o Gymru yn ail arwyddo. Braf gweld y dreigiau'n cael yr un effaith bod y chwaraewyr yma eisiau chwarae yng Nghymru, eisiau aros gyda dreigiau ac eisiau gweld y rhanbarth yn troi i lwc a'i ffortiwn o rownd. Mae rhan fwy nhw sy'n bobl lleol. So felly dwi'n meddwl mae o'n gwych maen nhw aros. Fel Dylan Keller Griffiths, dwi'n licio fo. Bachyn ifanc iawn fel pop Penrif. Ond dwi'n meddwl mae gen fo rhywbeth i datblygu. So felly mae'n pwysig i mo aros yn yr anbarth. Odi, wrth gwrs, so mae cael rhywun fel Rodri Jones sydd wedi chwarae dros i wlad yn y rheng flaen hefyd, yn mynd i helpu gemau, yn mynd i wthio fe ymlaen, ac wrth gwrs gyda chwaraewyr fel Dylan Lewis, Eisios, wedi arwyddo iddo nôl i'r dreigiau, fydd hyd yn oed mwy o chwaraewyr rheng flaen, rhyngwladol o'i gwmpas i'w helpu fe. Mae'n gyfle da iawn iddo fe nawr roi cais mewn i drio bod y dewis cyntaf a rili gwthio i'r cam nesaf. Mae'r sôn hefyd, dwi'n gwybod os yna'n wir, mae Wyn Jones yn symud o'r Harlequins yna hefyd. Wel, fel... Sorry, Cardinig. Na, just mae gen ti lot o ddewis os di o'n troi fyny hefyd. Definite, a to jyst profiad, yn dweud. A dyna fi'n credu sydd eisiau ar y dreigiau yw'r profiad na, ond falle profiad o chwaraewyr sydd ddim ychydig yn rhy hen, bod dal 2, 2, 4 mlynedd o rygbi ynddyn nhw mewn ffordd, yn dweud. Ti'n moyn bod nhw'n wedi mynd dros y gemau gorau nhw fel. Yn bennaf. Wedyn, A mae'r cefnogwyr hefyd, fel dyn ni wedi sôn o blaen, dyn nhw ddim yn mynd i herio am y wych eithaf tymor nesaf, ond os nhw'n gallu ennill 4, 5, 6 gêm i cael un buligoliaeth oedd i gatre, mae hwnna'r cam ymlaen yn di. Odi, dyna beth yw'n. I fi, mae hwn yn gorfod bod yn brosiect 5 mlynedd, 10 mlynedd. Dyw e ddim yn mynd i ffixo dros nos, ond beth sy'n rhaid iddyn nhw ddangos tymor nesaf, i fel ti'n gweud, bod nhw'n gallu cael 4, 5, 6 buddigoliaeth adre a mynd, so'n gwybod, i zebra, mynd i Benetton. Hyd yn oed bod nhw'n mynd i cael buddigoliaeth oddi cartre erbyn un o tîmoedd Cymru, mae angen iddyn nhw ffeindio'r buddigoliaeth oddi cartre yna. Dim ond, achos fi'n credu bydde hwnna'n tynnu cefnogwyr nôl. O beth dwi'n deall, mae lot o'r cefnogwyr sy'n rhoi tocyn tymor yn ôl yn gwneud hynny gan bod nhw'n fed up o weld yr un hyn beth, wythnos i wythnos. Maen nhw dal yn caru'r dreigiau, dyw hwnna ddim wedi mynd o gwbl. Maen nhw just wedi rhoi fyny ar mynd i rodni pryd bob yn ail wythnos
a gweld y tîm yn ildio 30, 40, 50 o bwyntiau. A ma' hwnna'n ddigon teg. Ma' nhw'n Ydy. gweithio'n galed. Ma' nhw'n gweithio'n galed i fforddio tocynnau tymor. A wedyn, os yw'r tîm yn dangos dim byd ar y ca, pam bydde ti'n mynd nôl wythnos ar wythnos? Na, good to know. Good to know. Felly, dyna ddigon o bregethu am y dreigiau. Ni lawr i'r gweilch nesaf, Nick. Cyhoeddiadau mawr unwaith eto. Ni wedi cyffwrdd ar un chwaraewr, Justin Tipperig. Yn anffodus anaf, y meddwl na fydd e yn chwarae penwythnos yma. Felly, mae wedi chwarae gêm ola ar stadiwm swansea.com. Un o'r chwaraewyr gorau eriod i wisgo Crys y Gwelch? Dwi'n meddwl. Mae'n fyny ydy efo Shane Williams, dwi'n meddwl. Alan Wyn. Tri efo'r gilydd, dwi'n meddwl. Just ffaith nhw dod o'r ardal a, wel, defnyddio gair Saesneg, legends i Ie. gwylch. A pawb wedi disgwyl o, ond na, dwi'n just deud diolch i'r Justin am be mae wedi wneud, just dim i gwylch i Cymru a chi chlewod hefyd. Dyna'r peth yn fe. Fi'n teimlo mae'r gair legend yn cael ei daflu o gwmpas y myd chwaraeon lot rhy aml yn rhy hawdd, ond mae Justin Tipperig i fi yn i epitomises popeth am y gair, fel sawl gwaith gallai fe wedi troi gefn ar rygbi Nghymru a mynd i ennill lot fwy o arian yn Lloegr, lot fwy o arian yn Ffrainc, ond oedd hi galon e yng Nghymru a oedd hi galon e yn y gweilch a fe frwydrodd e trwy yrfa aros ma a mae fe, i fi, mae'n gymaint o drieni na fydd e'n cael y ffarwel mae'n heiddi ar y ca penwythnos yma, achos fi'n gwybod mae'n aros gyda'r rhanbarth, mae'n ymuno'r tîm y fforddi, ond dwi'n gwybod, mae'n un o'r chwaraewyr sy'n heiddi'r chance i weid hwyl fawr, ond hefyd y cefnogwyr i weid hwyl fawr wrtho fe, achos fi'n credu, oedden fi'n gwybod mae rheng ôl, ni'n gryf iawn yng Nghymru, ond oedd rhywbeth am Tiprig, bob tro o ti'n meddwl bod rhywun gwell falle ar y sîn, oedd e'n cael 2-3 gêm a mynd na. Fi yw still y rhif un, pwch poeni am hynny, a fi'n credu mae chwaraewr na welwn ni'n tebyg dda am gyfnod. Fi'n gwybod mae Jack Morgan yn saith gwych, a mae'n wych beth mae'n neud, ond wrth rhywbeth o Tiprig, just... Wel, ie, mae rhywbeth am ei gemau, mae just yn arbennig. Wel, mae jyst ffaith bod ni wedi coll ar y gêm yn erbyn Lyon a'r gêm Disadwn. Mae'n jyst dangos dyn ni'n methu o. Fi mae ddim yn chwarae. Ie, A mae hwnna'n dipyn o statement yn dydi. Pam odi, ti'n definite. 36, 37 oed, dwi'n cofio fe beth i oed o. A mae'n dal yn gallu performio ar safon mor uchel. O, yn sicr odi. A wedyn, chwaraewr arall sydd wedi rhoi orau i'r gweilch am flynyddoedd nawr, a sy'n mynd ymddeol, sy'n gadael am gyfle tramor o datganiad y gweilch yn gweud yw Adam Beard. Un arall, Nick, yn wedi felly yng Nghrys Cymru, mwy na Crys y Gweilch yn ddiweddar, pan mae wedi cael ei anafu, ni wedi rili gweld eisiau fe, a bod ni wedi gweld colli fe yn yr ail reng, bod i daldra a'i freichiau fel tentacles octopus yn mynd am y bel yn amddiffyn, bod nhw ddim na. Wedyn, chwaraewr arall, fyddwch chi'n gweld eisiau lawr yn St Helens dymor nesaf. Dyna neb sy'n cefnogwr Wilch yn cwyno, herwydd fel ni'n chwi sôn, mae'n 28 oed rwan, gen i teulu ifanc, a cyfle arbennig o'r dda i fo mynd i Ffranc. Mae'n swndio fel mae'n mynd i Fontpellier, lle braf i byw efo teulu, a ennill lot o arian i wneud hwnna. So, fi'n gweld, fel dwi'n dweud, dwi'n deall pa mae wedi gwneud y penderfyniad. A, wyr allan y dyfodol, dim ond 28,
wrach mae'n gallu dod nôl i gorffen y career efo ni yn y gwylch. Mae'n anhygoel meddwl, mae dim ond 28 yw e, mae'n teimlo fel bod wedi bod rownd ers lot fwy amser na hynny, ond yn sicr, fel ti'n sôn, mae rygbi'n arfa mor fyr, mae'r chwaraewyr yn gorfod, os cynnig mawr yn dod o dramor, yn anffodus, mae'r chwaraewyr yn gorfod cymryd rheini dyddiau yma, i edrych ar ôl y teuluodd, yn sicr, chwaraewr arall fydd y cefnogwyr gwelch yn fwy na hapus i groesawu nôl bod y cyfle'n dod wrth gwrs, ond yn y tymor byr, wedi arwyddo yr ail reng arall Ryan Smith, yn dod draw Awstralia. Un arall, Nick, mae'n rhaid i gyfadde, dwi'n wedi gweld lot o Super Rygbi dros y blynyddoedd diwethaf. Dwi'm yn gwybod lot am Ryan Smith, ond o beth dwi wedi darllen, mae lot o excitement am arwyddo Ryan Smith hefyd. Ie, i fi, mae'n edrych fel busnes dda. Mae just tu allan o'r carfan Australia, ond very consistent fel dwi'n deall. Mae Queensland Reds un o'r tîmau'r gorau lawr yn y cystadleuaeth yna. A mae'n ail reng, mae'n gallu cario bêl, mae'n rhedeg y llinell. So felly, mae'n soundio fel dyn ni wedi cael rhywun da sy'n dod i mewn am yr tymor nesaf a gobeithio fod yn gallu rhoi rhywbeth i'r carfan a rhywbeth i'r tîm. Odi, mae'n swnio bach fel like ym Adam Beer mewn ffordd, yn dwi'n colli un o fwy'n arall yn dod mewn sy'n mynd i wneud yr un swydd yma'n wneud. Wrth gwrs, lot o chwaraewyr ifanc yn yr ail reng gyda'r gweilch, profiad, rhywun sydd wedi chwarae'r gêm mewn gwlad gwahanol, mewn hemisffer gwahanol, bydd e'n helpu datblygu rheini hefyd. Felly, odi, fi'n cytuno, mae'n swnio fel busnes da i'r rhanbarth. Canlyniad siomedig yn dydd y farn, Nick, ac yn dilyn y golled na a'r golled i'r sgarlais yn y gyngred cwbl wythnosau cynt. Hwnna yw diwedd gobeithio yn y gweilch nawr o gyrraedd rwydd uchaf, ti'n meddwl? Ydw, dwi'n meddwl. Mae Mark Jones yn cyfweliad wedi dweud na, mae'n gallu, mae rhaid ni, fel oedd wastad wedi dweud par y teg efo, mae rhaid ni mynd ennill 3 allan o 4. Ond mae rhaid rwan ennill 3 allan o 4 efo bonus point, dwi'n meddwl. Dyn ni efo 33 o'r pwyntiau, dwi'n meddwl. A'r fel arfer, ti angen 49 llynedd, hanner gant o bwyntiau i mynd i'r 8 uchaf. A, sori, dwi ddim yn gallu gweld hwnna digwydd. Wedyn ni sôn am beth sy'n mynd i digwydd wy'r all Sadwn, ond mynd allan i De Affrica ar ennill yr ddau gêm yn erbyn yr Sharks a wedyn y Llewod efo bonus point. Mae hwnnw'n mynd i cymryd lot. Pan mae carfan wedi blino hefyd. So, na, i fi, gobeithio ennill un ar y ddau, i 2 wyr allan o 3 gêm, ond dwi ddim yn disgwyl mynd nhw cyrraedd yn yr 8 bellaf. Na, dwi'n gwybod, peth yw, mae hindsight yn beth hyfryd nawr a yn dilyn y ddwy golled yn y gyngred, ond o wybod nawr beth ddigwyddodd erbyn Leon yn rownd 8 ola Ewrop, bydde well da ti wedi gweld Mark Jones falle yn rhoi'r tîm gorau allan erbyn y sgarlais yn y gyngred a trio canolbwyntio ar cyrraedd 8 ucha, neu wyt ti'n hapus bod ydy'n mynd amdani yn Ewrop a rhoi popeth mewn i geisio ennill y cwpan her? Mae'n anodd deud, ydy, fel dwi'n deall, os ti ennill y cwpan her, ti'n mynd cael lot o arian ymwneud hwnna. Dwi ddim yn gofyn. Mae'n deud, wrach mae'n jyst dod i lawr i arian. Os ti cyrraedd 8 uchaf. Peth yw, os ti un o tîm o Gymru yn cyrraedd yn yr 8 uchaf rwan, bydd y quarter finals oedd i gatref, wrach yn De Affrica. A dwi'n mynd disgwyl neb yn gallu mynd i Cape Town neu Durban a ennill quarter final fanna. Neu Dillyn, neu Glasgow. Ie, na, yn sicr, mae'n edrych fel mae'r 4 ucha
da ble ti'n gorfod mynd, ti ddim, ti'n mynd, dim lot o obaith da ti o gael buddigoliaeth, a mae hwnna'n rhyw fath o bont hyfryd nawr yn i fynd i Gaerdydd, achos ar hyn o bryd, nhw sy'n eistedd yn y safle gorau o ran y rhanbarthau Cymru. Dechreuon ni fyny, felly wedyn ewn ni nôl i drafod pwy sydd wedi ail arwyddo yn gadael ac ati. Um, Fi'n gwybod wnaethon nhw giro y gweilch yn y dydd y farn, ond realistically, faint o obaith dyn nhw o gyrraedd yr wyth uchaf. Fi'n gwybod bod nhw'n eistedd yn y sefleoedd hynny ar hyn o bryd, ond gyda dwy gêm yn Ne Affrica a gêm adre erbyn Munster, os wirioneddol unrhyw obaith dyn nhw gadw ymlaen i'w lle yn yr wyth uchaf? Wel, mae rhaid nhw ennill nos fory yn dydi. Wedi codio ar nos Iau. Mae rhaid nhw ennill adre yn erbyn Munster. Dipyn o her yna, ond mae'n disgwyl torf mawr i cyrraedd yna i cefnogi nhw. Ond os nhw'n gallu curo Munster, mae'r fath o tîm sy'n gallu cael bonus points hefyd. Colli gêm, ond mae'n all mynd yn chwarae yn erbyn Stormers a'r cael bonus point am pedair cais. Ond mae rhaid nhw ennill nos fory. Os nhw'n colli nos fory, maen nhw allan o hefyd, i fi. O, yn sicr. A fi'n credu, edrych ar y tabl fan hyn nawr, ar hyn o bryd, mae Gaerdydd yn chweched ar 41, Munster yn seithfed ar 40. Bod Mhm. Gaerdydd yn cael buddigoliaeth a Munster yn cael dim pwyntiau, mae hwnna'n rhoi Gaerdydd 5 pwynt o flaen Munster, sy'n un bonus point win a 2 gêm i fynd. Wedyn, mae dal lot o rygbi chwarae, ond mae fe'n sicr yn rhoi nhw mewn lle gwell falle na, na le bydden nhw wedi meddwl falle bydden nhw. Wrth gwrs, fi'n gwybod wedyn mae dan o'r ddwy gêm yn Ne Affrica, y Bulls a Stormers. Stormers, wrth gwrs, sydd ddim yn ddiogel yn rwydd eich am nhw pwynt tu ôl Gaerdydd. Wedyn, mae'n sicr, mae fe'n nwylo Gaerdydd, ond mae rhaid iddyn nhw ffeindio fuddugoliaeth erbyn Munster ac un fuddugoliaeth yn Ne Affrica. Mhm. I fod yn sicr o'n lle'n rwydd uchaf. Falle fydd buddugoliaeth a cwpl o bwyntiau bonus yn ddigon, ond bydde buddugoliaeth yn Ne Affrica'n sicrhau hynny. Wrth gwrs, bydden nhw'n gwneud hynny yn ffarwelio gydag ambell i chwaraewr, mae Rhys Littrick, sydd yn gymwys i chwarae i'r Alban. Wedi arwyddo i Gaeredin. Dwi'n cymryd falle Caeredin yn edrych arno fe fel chwaraewr ifanc o bosib international aspirations, a mae fe'n gweld e fel cyfle falle i wneud i mewn i garfan yr Alban os yw yn chwarae rygbi yn yr Alban hynny yw. Cwestiwn i chi, Carwyn. Dwi'n meddwl mae hwn yn rhan o ffaith mae clwb yn y sefyllfa lle maen nhw, neu mae 'na rumours wedi bod am hwn, am dipyn, dwi'n gwybod hynny, ond mae rhaid nhw cael rhywun i fewn, bot plentyn yn lleol, herwydd mae wedi chwarae o gemau, lot o funudau dros y tymor. O, fi'n credu mae hwn yn un o'r cyhoeddiadau yna le doedd ddim dewis dy Gaerdydd, Na. oherwydd y sefyllfa maen nhw ynddi. Dwi'n cymryd os oes yna gynnig yn dymwyn am rhywun, maen nhw'n mynd i gorfod edrych arno fe o ddifri achos mae'n arbed arian, mae'n dod mewn ag arian. A oedden ni'n mynd i weld Gaerdydd yn beth yw'r gair fi'n meddwl am, yn promoto lot o chwaraewyr o dîm Gaerdydd sy'n war yn yr SRC, a bod ni'n mynd i weld nhw'n dioddau am dymor neu ddau, felly tan bod nhw'n gallu arwyddo, tan bod nhw'n cael prynwyr newydd gyda arian, a Mm. bydden nhw yn sefyllfa debyg i beth ni wedi gweld y dreigiau, le bod nhw'n brwydro am scraps a bod falle bod ddim enwau mawr yn cael ei arwyddo yn hytrach bod ni'n gweld chwaraewyr SRC'n camu fyny, dwi'm yn gwybod, ond
Mae'n bryderus meddwl fel ti'n sôn, faint o rygbi mae literally ti chwarae, a bod dim byd i weld hyd yn hyn um, unrhyw un dim mewn yn ei le, yn ei le fe. Ia. A fel dyn ni wedi sôn efo dreigiau, mae rhaid i chi cael scrum sy'n gallu cadw chi yn y gêm. Union ti'n mynd yn ôl yn y scrum a ddim yn gallu cystadlu. Ti'n cael penalties yn erbyn chi, lawr y cae. So mae rhaid i nhw cael rhywun yn lleol, neu maen nhw'n mynd i rili bod yn erbyn o blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, yn enwedig pan ti'n meddwl, tîm oedd Iwerddon, sgrymwyr da, tîm oedd De Affrica, sgrymwyr da iawn. Dyw tîm oedd yr Alban ddim yn siabi o gwbl. Mae Benetton, mae sgrym da dyn nhw, mae Zebra yn gwella. Ti'n, os nag oes platform da na ti o sgrym, ti'n mynd i golli lot mwy o gemau na ti'n mynd i ennill. Wedyn, mae hwn yn rhywbeth fi'n credu bydd rhaid nhw edrych yno. Maen nhw'n obsessed ag arwyddo chwaraewyr rheng ôl. Ond ie, os nad ydyn nhw'n sort o rheng flaen mas, mae'n mynd i fod yn dymor hir a caled, dwi'n credu, i blaenwyr Gaerdydd tymor nesaf. Ond un blaenwr sydd yn aros yn y brif ddinas yw Josh McNally wedi ailrwyddo. Chwaraewr sydd wedi gwneud argraff dda, dwi'n credu, Nick. Mae wedi bod yn... Wedi gwneud digon Do, i heiddi blwyddyn fach arall. o, yn bendant. Fel ni sôn, yn, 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 yn uh, llynedd yn o braidd yn soft yn y forwards. I fi a Eleni, mae'n lot gwell. A dwi'n meddwl, mae'n lot o cost weithiau yn erbyn o. Ond mae'n cyfforol a mae'n gallu herio y tîm eraill yn y forwards. So felly, ie, dwi'n meddwl bod dwi'n falch mae'n aros. Mae'n eisiau rhywun arall hefyd, dwi'n meddwl, yn yr ail reng dod i fewn. Ond just y ffaith mae o'n aros, mae o'n rhywbeth da i gael dydd. Odi, yn sicr. O'n i'n gweld yn y cyhoeddiad dyfyniad yn gweud blwyddyn yn ôl oedd e'n barod i adael rygbi. Mae'n cael blwyddyn yn Gaerdydd. Blwyddyn sydd wedi bod yn galed iawn iddo fe, wrth gwrs. Mae popeth yn ymlaen gyda'r clwb. Mae wedi bod yn gyfnod anodd, ond yn gweud bod y cyfnod yma wedi ail gynnu chwant i chwarae rygbi. Mae hwnna'n braf i glywed. Fyd yn dweud bod bod hi'n anodd i rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd bod chwaraewyr dal eisiau brwydro mlaen. Wedyn gobeithio geithio argraff cystel yn y flwyddyn nesaf. A beth mae wedi cael eleni mewn ffordd wedyn. Pob lwc iddo fe. Ond wrth gwrs, dim fe yw'r unig Josh sydd wedi ail arwyddo gyda Gaerdydd. Mae Josh Adams hefyd wedi ail arwyddo. Lot o sôn, felly bydde fe'n gadael gyda'r predicament ni'n gweld y rhanbarth ynddo, ond byddwn ni'n meddwl bod cefnogwyr reit gyffroes bod wedi ailrwyddo a gobeithio gweld mwy ohono fe ar y can a'n gwneud beth mae'n gwneud gorau, sef curo amddiffynwyr a sgorio ceisiau. O, mae hwn yn dipyn bach y statement dydy. Yr un o brofiad a safon Josh Adams, 29, 30 mewn, newid just cael ei ben blwydd. Ond y ffaith mae o'n aros gyda'r Caerdydd yn rhywbeth da iawn. A fel o'n ddangos di sadwn diwetha ar dydd y far, mae'n dal dipyn o'r chwaraewr. O, di, yn sicr. Fi'n gwybod mae'n teimlo fel bod wedi colli ffordd bach dros y flwyddyn y ddwy diwetha, bod falle'n cynnal y safon, ond fel ti'n gweud, mae'r glimpses dal yna bod e yn y chwaraewr penny gamp ma'n ni wedi gweld yn hanner cyntaf ar y fawr. I'n gobeithio iddo fe a'r gefnogwyr gallai ail-ffeindio'r fform hynny. Ond dwi eisiau chwalu ti am asgellon arall nath greu tipyn o sylw yn iddo farn. Mae wedi chwarae tîm dan ugain Lloegr, ond mae fam o Gymru, a mae'r ffaith mae dim tîm dan ugain, dwi ddim yn glwm i Lloegr, de, fel petai, yw Gabe Heimw Webb, sôn i'r rhai'n holi ar y gyfannau cymdeithasol, a dwi wedi gwneud digon
i gael i alw fyny i garfan Cymru. I fi, dim digon eto. Dyw un gêm ddim yn gwneud chwaraewr rhyngwladol o chwaraewr, ond beth wyt ti'n credu i ddechrau da? Wedyn Na, derbyn dwi'n nhw? cytuno efo ti. Ie. Un gêm dda, chwarae arbennig o'r dy Sadwrn. Ond mae rhaid ti dangos ti'n gallu gwneud y fod yn consistent yn gwneud bob wythnos. A hynna beth mae'r wasg yn gwneud hwn hefyd. Union mae rhywun yn cael gêm dda, mae rhaid i fod yn y carfan Cymru. So fel enghraifft Tom Rogers, dwi'n meddwl fel chwaraewr, mae o wedi gwella lot yn erbyn rwan. Mae o'n dangos, mae o'n i fyny i safon i bod yn y tîm i chwarae i tîm Cymru. A dwi'n meddwl mae o'n barod eto. Wyrach, mae'n gallu dangos yna blwyddyn nesaf a pob clod efo os o'n neud yna. Yn sicr, yn dweud. Mae'n gam mawr i fyny o lefel rhanbarthol i lefel rhyngwladol. Yn enwedig, pan ti'n dod mewn i dîm sydd wedi colli 17 gêm yn olynol. Tas ti'n dod mewn i dîm sy'n ennill, Seland Newydd, neu De Affrica, neu Iwerddon, neu bynnag, Ffrainc, mae'n haws dod mewn i dîm sy'n ennill. Ti'n slot o mewn a mae popeth yn mynd y ffordd ti. Pan ti'n dod mewn i dîm sydd wedi colli 17 gêm yn olynol, mae pressure yn ramped up. Mae popeth yn fwy fel o dan microscope. Mae pob camgymeriad yn meddwl gymaint fwy. Wedyn fi'n credu gadewch iddo fe ddatblygu y lefel rhanbarthol, bod e'n sgorio mwy o geisiau, bod e'n dod mwy mewn i'r gemau, bod e'n cynnig mwy bob gêm, a wedyn mewn blwyddyn, falle chwe gwlad pwy oer, ond mewn blwyddyn edrychwn i yno fe eto, achos be ni ddim eisiau gwneud yw taflu ysgallwyr ifanc arall mewn i'r tân a bod pethau ddim yn gweithio, achos tan bod ni'n troi'n look ni rong, fi'n credu mae just grin am berit a stick with what we know fi'n credu yw'r gobeithio'n gorau mewn ffordd, really. Wedyn, unwaith eto, rhanbarth i'r bod dywelad os wythnos diwetha, yw'r Scarlett. Dim lot yn digwydd lawr yn y gorllewin gwyllt, ond un pwt o newyddion bod Alex Craig, yr ail reng, yn gadael i fynd i Glasgow. Nawr, oedd sôn bod Alex Craig yn gadael nôl y mis Tachwe, a bryd hynny o'n i'n poeni felly bod e'n mynd. Wedyn mae'r ffaith bod wedi cadw fe am y tymor yn help. Wrth gwrs, os yw un o tîmoedd gorau'r gyngrair yn dod mewn amdano ti, pam bydde ti'n aros yng Nghymru? A wrth gwrs, dwi'n cymryd ti eisiau chwarae i'r Alban, felly mae'n gwneud synwyr bod e'n arwyddo i Glasgow. Ydy. Wel, mae wedi bod chwarae dda, dwi'n meddwl, i Scarlett. A ti'n gallu chwarae teg efo, mae teulu o dod o'r Dunfermline, dwi'n meddwl. Yeah. Felly, mae'n gwneud sens i fod mynd yn ôl, dydy. A'r trio rhoi pwysau ar y tîm hyfforddi ar Alban i bod yn ôl yn y carfan nhw. Ond un peth byddwn i'n gweud felly yw dwi ail dymor ddim wedi bod yn wych. A falle bod fi ar fai fan hyn yn cymharu fe gyda rhywun fel Taig Byrne o just ar dan trwy gydol i gyfnod gyda'r Scarlett. Ond fi jyst yn twmlo felly, dim bai Alex Craig yw hwnna, just does dim digon o cysondeb wedi bod yn tîm y Scarlett. Mae gormod o newidiadau a mae'r ffaith bod wedi cael chop and change yn yr ail reng, felly diwm di chwarae digon o rygbi wedyn. Mae lot o ffactorau i fi pam bod yn symud nôl. A mae hwnna i fi fel yn sort of summarise o tymor y Scarlett fel buddigoliaeth yn y dreigiau. Gwaith caled iawn o'r fuddigoliaeth yna, crafu i fuddigoliaeth. Ac ar y cyfan, mae wedi bod yn dymor siomedig fel pan ti'n edrych ar gemau'r Scarlett a fel oedd y fixtures wedi gosod allan, oedd e bron o fod yn berffaith i drial cyrraedd yr wyth ucha. Yn y ffaith, beth mae'n chwarae Leinster, na'n gweld munud i Affrica,
tan tair gêm ola'r tymor, a mae'r ffaith bod ni wedi cyrraedd y gemau hyn ddim yn yr wyth ucha, i fi meddwl bod ni wedi underachieveo unwaith eto, a mae jyst tymor siomedig arall, da dim real positives mawr i ddod allan o fy'n anffodus. Mm. Ie, game dipyn o her, pe bynnag sy'n fath o dîm yn dod o'r ddilyn am dydd Sadwrn, yr ail tîm Leinster sy'n y tîm y gorau yn y URC, yn yr URC. So, ie, a mae rhaid nhw ennill os nhw eisiau neu cael rhywbeth allan o'r tymor, mae rhaid nhw ennill y Parc y Scarlett b'nawn dydd Sadwrn. Wel, nos Sadwrn. O, so, yn anffodus, yn dweud, mae fe'n un o'r gemau yna le, oni bai bod Leinster, mae popeth yn y wrong i Leinster, mae popeth yn mynd iawn i ti, ti'n gwybod bod ti'n mynd i golli. A'r reality yw, fel, anebygol bydd y Scarlett fewn saith, a gen i beth o fi'n dawto. Licsen i weld perfformiad tebyg i beth roedd y gweilch erbyn Leinster. Dwi wirioneddol yn credu bod Leinster, dim fatha'n poeni, ond i cael fath o wake-up call nos wedd ni bod oedd y gweilch well up for it, a oedd y real fel eye-opener fi'n credu i'r ddau set o gyfnogwyr, faint mor dda chwaraeodd y gweilch ar y ffaith bod nhw'n gwthio nhw gymaint mewn ffordd, ynddo fe, ond cawn weld, cawn weld. Felly, os awn ni trwy'r gemau penwythnos yma i weld beth ni'n meddwl ddigwyddiad, yn dechrau nos Wener wrth gwrs, Caerdydd yn erbyn Munster. Odi Caerdydd yn cadw i gobeithio nhw i fynd am wythnos arall, Nick, neu a dyma diwedd gobeithio yn yr wyth ucha? Wel, ni'n sôn, mae gen nhw cyfle, ffaith mae nhw'n chwarae adre, ond fel mae bob tîm sydd wedi arfer ennill, mae Munster ddim wedi chwarae mor dda tymor yma, ond maen nhw just pryd maen nhw'n cael efo business end of the season ydyn nhw. Pryd maen nhw'n cyrraedd eu gemau fel hyn, maen nhw'n troi fyny, a felly dwi ddim yn gweld Caerdydd yn ennill nos Wener. Na, dwi'n cytuno o'r tîm. Mae'r tîm oedd fel Munster yn gwybod sydd wedi grafu ddi mewn i knockout a ffindo ffordd o gyrraedd y gemau ar gyfle. Mae hwn y teip o gêm le bydden nhw yn ennill. Fel ti'n sôn yn gynharach, mae disgwyl fydd yna dorf dda iawn ym Mharc yr Arfe, a gobeithio fydden nhw'n gallu gwneud digon o sŵn i helpu'r tîm. Dim yn unig i'r gêm yma, ond hefyd i'r ffaith bod gyda popeth wedi digwydd hwn yw i cyfle nhw o flaen torf cartref mewn ffordd yn dweud i ddangos i sŵn. Felly, cawn weld prynawn dydd Sadwrn wedyn wrth gwrs. Darbi arall i'r gweilch a darbi fel mae unrhyw beth llain a pwynt bonus yn siomedig, Nick. Mae'n gêm, mae erbyn wan, y ffaith mae dreigiau reit lawr ar gwylod y cyngor, mae'n swnio fel braidd yn wirion i fi deud hwn, ond dwi ddim yn hyderus ddim mynd i ennill. Just y ffaith ni ddim wedi chwarae dda iawn yn erbyn Lyon, ddim wedi chwarae yn dda iawn yn erbyn Caerdydd. Pan mae'r plan a ddim yn gweithio, mae rhaid ni cael cynllun arall i ennill y gêm. A dwi eisiau chydig bach mwy i Dan Edwards rheoli gêm, chydig bach mwy, cael mwy o help gen y mewnwyr fel a just chwarae gêm yn y lle gorau. So felly, dwi yn disgwyl y gwylch i ennill. Mae'n eisiau cael chydig bach o'r fresh legs, dwi'n meddwl. Mae'n gobeithio fydd Deeves yn ôl, mae wastad yn rhoi rhywbeth i'r gêm. A maen nhw'n sôn wyrach fi Adam Byd ar gael am y gêm olaf yn Abertawe. So felly, gobeithio maen nhw just gallu ni cael rhywbeth allan o'r gêm. A wedyn, just i ffaith yn ni gallu mynd i De Affrica efo rhywbeth i chwarae amdano. O, definitely. A mae bron o fod yn dweud, mae'r tymor naill ai'n gorffen penwythnos yma, neu mae ydych chi rhywbeth i chwarae am yn Affrica. Wedyn, os nad yw hwnna'n digon o motivation i fynd allan a gael bonus point win, dwi'n yn gwybod beth fydd. Wedyn, dwi'n disgwyl y dreigiau rowlo drysto
yn fwy na beth eithaf erbyn y Scarlets. A dwi'n gobeithio wneud y gwerch perfformio fel wnaethon nhw erbyn y Scarlets yn Ewrop, achos hwnna dylse fod o benchmark o safon mae'r tîm yn chwarae yn, achos sy'n nhw'n chwarae fel a bob wythnos, bydden nhw mewn safle lot cryfach yn y gyngred. Bydden nhw ddim, bydde top 8 ddim yn broblem, bydden nhw'n secure na, ond mae'r ffaith bod nhw ddim wedi cynnal y safon na'n meddwl bod ni yn y sefyllfa yma, le maen nhw'n gorfod gobeithio am fuddugoliaethau ar draws De Affrica ynghyd â erbyn y dreigiau. Wel, Wedyn os nhw colli di Sadwrn, Carwyn, bydd nhw'n Ie, dod ar gwylod y cyngor Cymru. Herwydd yr waw, unigoliaeth oedd yr erbyn pwy yr Scarlett, erbyn y Scarlets cyn doleg. ie, Didolig, ie. Wel, bydde hwnna'n dipyn o sioc os yna'n digwydd. Dwi'm yn gallu gweld e. Dwi'n credu bod dreigiau jyst di sign off am y tymor yma'n barod yn edrych mlaen i'r tymor nesaf. Dwi'n fel, i fi, dydd y farn oedd Swansong mewn tymor yma. Dwi'n gweld yr o'r ystod nawr a cael 3 cysfa yn anffodus iddyn nhw. Wedyn, o ran gêm ola, Scarlett Leinster, joien i'w istedd fan hyn yn dweud ti Nick bod fi'n gweld unrhyw o beth i'r Scarlett, ond dwi'n credu mai pwynt bonus i Leinster fydd i a diwedd glosiomedig arall i dymor y Scarlett yn anffodus. Mae'n anodd. Mae tîm Leinster mor dda, gry. Ie. Dyna'r peth, bod nhw'n damon i ail dîm i trydydd tîm. Mae dan nhw chwaraewyr rhyngwladol yn y tîm oedd hynny fel, os mae sôn bod Costello bosib nôl i'r Scarlett, ond y gwir amdani yw fel dwi'n dyn ddim yn gwneud gymaint o hynny o wahaniaeth. Mae wedi bod chwarae teg efo, mae wedi bod allan nes os Ionawr, ie, yn erbyn... Ie, just Cael oiw, gath yr anaf yn erbyn cael oiw, dechrau... Na, chwarae teg efo. Ond sicr, fel, really, os pwynt risgo fe erbyn Leinster, nid yn o'i wythnos arall o hoedd o fe, a rhoi gêm o fe yn Africa er mwyn do fe'n cael gêm, fi'n mynd gwybod. Yr unig reswm ti chwarae fe penwythnos ma, wrth gwrs, yw mae o flaen torf adre am y tro ar tymor, ond na, mae'n... mae'n mynd i fod noson hir yn Lanelli, dwi'n ofni. A dyna ni wedi cyrraedd y diwedd ym wythnos arall. Mae wedi bod yn hir, lot o newyddion, lot yn digwydd. Gorfod. Gorfod. Wythnos nesaf, gobeithio byddai'n dywelach, ond wrth gwrs gobeithio wythnos nesaf hefyd, falle byddwn ni'n medru sôn am apwyntiadau o fewn undeb Rygbi Cymru. Mae lot o sôn yn oes. Os mae lot o sôn bod pethau ar y gweill, felly pwy o wir. Falle bydd popeth yn dawel heblaw am Rygbi Cymru wythnos nesaf. Ond Nick, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Croeso gynnes iawn. A diolch i gyd am rando, am wylio, a do be chi'n neud yn rygbi pen wythnos ma boed yn gwylio, chwarae neu'n dyfarnu, mwynhewch. Tan tro nesa, hwyl fawr. Hwyl fawr. Thank you.